Sana wag makalagot. Fish on. GT to GT. Puno eh. Puno eh. Wadi ka puno Kuya Rodel eh. Oo eh. Talakitok lagi. Paguri lang natin. Bayok-yok. Bayok-yok si Kapungpung. Huli na to. Huli na to. Andun pa yung garak eh. Huli na yan. Nakali na to dito natin. Magarak ka eh. Wadi kapuno eh. Ano wag makawala. Andun pa yung mga water lily eh. Huli. Ang laki Kuya Rodel. Ang laki doon ka eh. Manda ka roon. Fish on. Ang laki nito.